Dina, cosa ci fa qua? E mi ha chiamato Nicole. Anche a me? Eh, lo so. Ma come lo sa? Cioè, perché lei sa sempre tutto io non so meglio? Ssssshh. Sei sicura che possiamo stare qui? Certo. Sare di là in ufficio. Mi ha detto di fare come se fosse a casa mia. Aldera, mi fa sentirla e me la dia che è composta? Non sono in grado di cantarlo, ma posso darti le indicazioni. Ok, proviamoci. Va bene. I know the feeling behind those eyes A fear of losing your balance But if you listen, you realize That you're still singing in silence Just find your voice In every ending there is a start It's when you know who you will be So let the music speak for your heart Release your sound to become free No right to rock Just find your voice To sing your song Welcome to your show Let the music flow This is not about you Make the people know Welcome to your show All I know you'll go Never let them hold you This is all I know Alex and Cook A Disney Channel Come in I know you'll be I know you'll be I know you'll be I know you'll be